Nah, Min, Min, mamang parkir ini, wong dak nak parkir, dipakso parkir. Sudah tu wong nak keluar dari entah dari mano, paksonyo minta duit. Banyak hantunyo duduk. Ya, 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 ya. Duduk. Rekam, Pak. Eh, oi, kau sore tadi bukan? Iya, Pak. Ya. Iya, Pak. Ngapo kau? Ngeluarke motor, Pak. Ngeluarke motor? Iya, Pak. Lah lamo kau parkir sini? Baru jugo. Lah berapo lamo baru? Baru habis Covid ni lah, Pak. Habis Covid ni lah? Iya. Eh, oi, siapo namo kau ni? Andi, Pak. Andi, eh? Iya, Pak. Jangan kau kiro badan besak ni kau cak hebat laju, eh? Iya, Pak. Ye? Iya. Kau nyetor dengan siapo? Jadi, Pak. Hah? Dak ngerti? Dak ngerti, Pak. Jadi untuk makan untuk merokok ya, Pak. Untuk apo? Makan untuk merokok. Makan merokok bae? Iya, Pak. Ini anu, Pak? Iya, Pak. Berapo kau boleh? Paling selawe, 20 paling. Oh, jangan gagah-gagah di sini, eh. Iya, Pak. Jangan makso. Jangan makso markir tu. Apo diembek wong, enjau. Iya. Apolagi kau untuk merokok, makan. Iya. Ado anak belum? Ado, Pak. Bini berapo iko? Iko. Kalu perahu duo, wajar kau. Jangan meras-meras, eh. Iya, Pak. Meras-meras jangan, makso-makso jangan. Zaman mak ini, tau lah dewek kau, berapo njuk wong be, eh, eh. Eh, dengar, eh, oi. Eh, dengar, eh, oi. Dengar, eh, oi. Eh, dengar, eh, oi. Mak kan lah tuo. Oi. Ingat ke nian, eh. Kau dak katek nak nyetor? Dengan siapo nyetor? Dak apo-apo, kau omong bae. Dak katek, Pak. Makan sehari-hari, Pak. Kau lah jugo ini. Jadi kau kalu masih mak itu kami tindak kau sekali lagi. Yo, ini ni kau lah dewek kau. Kau jugo, oi, Dodo, eh? Kau di mano? Parkir sini jugo, dak? Tidak, tidak. Wong berapo kamu ni markir? Banyak? Dewekan. Dewekan? Ye, di, lain kali, ye. Jangan yang meras-meras. Iya. Kau ni bukan apo, kagek dilapor ke wong nian, kau keno. Ye? Iya, iya. Kau minta maaf dulu lah, apo dio yang diviral ke wong ni, ado nian apo idak? Kau minta maaf dulu, cubo, cak mano? Yang meraso yang dianu ke sore tadi, aku minta maaf, Pak. Karena aku suruh parkir, minta maaf. Ya, pokoknyo cak ini ya, intinyo, eh. Iya. Jangan meras, jangan makso, apo yang dienjuk wong terimo, ya. Iya. Dengar dak kau tu? Dengar, Pak. Oke? Oke. Ya, ini ya. Iya. Ingat ke omongan aku. Iya. Sekali lagi lah lain kagek, eh. Iya. Oke? Ya. Kalu kamu meraso keno ancam, keno peras, melapor. Jangan cuman diviralke, masuk Facebook, masuk IG, tapi melapor dak galak. Tidak biso diproses. Kalu kamu melapor, biso dio tebuang. Kalu dak katek pelaporan, dak pacak polisi. Biso dibina cak inilah. Kagek kalu dimasuk ke penjaro, 1 kali 24 jam, keluar dio tambah gagah. Lain kali jangan diviralke bae, melapor, buat laporan polisi di kantor polisi.